Na bet am e kisahdoh in sopi. Matthew bung 18 chang 21. Chupet tah chun Peter ahenga ahungin ajah a, Pakai, kasopi, kachunga ijat vei achonset le kangaidam ding ham? Sagi vei jen atim, ati. 22. Jesun adonbut in ajah a, Sagi vei jen katipoi. Amavang sagi vei mun 70 kati bouve, ati. Daniel bung 9 chang 24. Namite le, Daniel bung 9 chang 24. Namite le nakhopi theng chungchanga suhkhel, suhbeina ding, chonset suhmangna ding, themmo thoidamna ding, tonsotna adih polut ding, polutna ding, themgao thilmu le themgao khapna ding mun theng chungnung thaonu mukitna ding hi kum jat hapta 70 lut ding thugahna kibolsa ahitai. Rom bung 4 chang 4. Natongte sumsan hi lungset man kiti louvin, asan ding abet in akisei joi ahi. Amos bung 9 chang 3. Loukaipan changatpa ahin phahpa ding. Changatpan ahin phahpa ding. Loukaipa ati hi John Baptist asei ahi. Changatpa ati hi seijui ho aseina ahi. Solchah bung 2 chang 38 ven. Natong ho, mi tohga beisa a lut nahiuve. Luke bung 19 chang 8. Zakai in mi a lepthola aum le ajat li in le inge, tin asei hi, tia asei hi. Adam suhkhelna chu Christa hung gei khang li sunga chonsetna chu ngaidam athum ahi. Solchah bung 2 chang 37. Amahon thu hicheng chu ajah phat un alung u hema kisun abangin Peter le solchah dang ho jah a, Sopi, i kati diu ham, atiuve. 38. Chuin Peter in ajah uva, Nalunghei un lang chonset suhbeinan Jesu Christa minin nabonchauvin baptize chang cheh un. Chule Lhagao Theng kipe hi nachan ding u ahi, ati. Mark bung 16 chang 16. Atahsan a baptize chang chu sohcha ding, atahsan lou vang chu themmo changa um ding ahitai. Solchah bung 3 chang 19. Hijeh chun nachonsetnau chulmanga aum theina dingin nalunghei un lang hung kilehei kit un, chutile Pakai anga kona heldohna, kiledohna phat chu hung thei intin, chang 20. Chule nangho dinga agotsa Christa Jesu chu naheng uva asol ding ahi, ati. Pathen in hetjing theina eipe cheh tahen. Amen. Hallelujah.